Oke. Jadi kali ini kita sedikit mengulik lagunya ST12 yang sekarang sudah jadi Setia Band, tapi kita masih mau pakai kata ST12 saja. Karena lagu ini main ketika band itu masih bernama ST12. Album kedua ini kalau saya tidak salah ya, dari ST12. Oke, kita coba di Jangan Pernah Berubah. Kita main intronya dulu. Oke, saya main dari senar 3, fret 9. Turun ke bawah senar 1 langsung. Balik lagi ya. Oke, kita ulang sekali lagi ya. Masuk chord, kita song dari A minor. E minor ya. D minor lagi. Ke C. D minor. Main dari senar 3, fret 1, fret 2, fret 4, fret 9. Variasi ke D minor, ke E, ke A minor, ke G ya. Re, F, ke F, G, ke C. Kita ulang ya. Oke, kita langsung ke lead utamanya. Sama kayak di intro. Senar 3 ya. Senar 1. Senar 2, fret 10. Kita ulang ya. Oke.
Pitulang. Oke, di situ. Lanjut. Senar dua. Lanjut. Oke, saya rasa cukup. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum.